Tere, Aho siin. Olen siis garaasis üle pika aja. Päriselt ma olen siin päris tihti, aga teie jaoks olen ma siin üle pika aja. Vahepeal on juhtunud siuka asi, et peale viimast sõitu võtsin lahti oma driftiauto nii palju, et käigukast vedeleb siin maas juba päris pika aega. Aga siin on väikse tagad. See käigukast on vaja lahti võtta sellepärast, et midagi juhtus käigukasti sees ja me ei tea, mis see päris täpselt on. Nii et ja Samsonas on selle kasti ära plommin. Ma keeran kohe kaamera alla poole ja näitan teile ka. Näete, siin on sukene tükk, mis on traadiga kinni. Siin on üks tükk traadiga kinni. Aga kahjuks teades Samsonase kiirus, siis mul enam ei ole aega seda kasti neile saata, vaid ma avan selle käigukasti nüüd ise. Iseenesest sul ju midagi keerulist olla ei saa. Seal sees on kolm põlli ja hunnik hammasrattaid ja midagi on seal seest katki. Ja ilmselgelt hammasratast vaatad peale. Saad aru, mõik on katki. Ja nii me selle korda teeme. Nii et võtan kasti siit maast, pudin selle ka teise tuppa laua peale ja siis keeran laiali. Seis on nüüd selline, et võtsin siit poolt siis see sidurikoja ära. See on seal kõrval maas. Ja nüüd siis siin on kardaani ots. See on okay, NASCARi stiilis liigend, ehk siis kardaanil ei ole polt siin pool otsas, vaid lükata lupsti see otsa kardaani ja ongi valmis. Aga probleem on nüüd selline, et siin sees on mutter. Mis ei taha lahti tulla? See ei ole väga suure jõuga kinni, aga ta vajab siiski avanemiseks lööki ja minu suruhu püss seda ei ava, akuga eera ja ka mul seda ei ava, nii et võtan selle käigukasti siit laua pealt kaasa, käin naabrimehe töökojas. Tal on reka õhu püss seal, ta on selme filmist, et ma möllan selle üksi ja ma teen selle oma asja ära ja tulen tagasi, siis on see ratas siit käes. Ja siis jätkan lahti võtmist. Päris kohutav värk. Ma olen siin probleemid suht suured. Siin sees on üks lihtne mutter. 36 võti käib peale. Käisin seal reka mutri võtmega seda mutri keerega tulistamas. Tulemus 0. See ei tule lahti. Praegu siis probleem on lihtne arvatavasti, et ma ei suuda seda kinni hoida ja ma ei taha läbi kasti seda ka kinni hoida. Nüüd mul on siin vormis plaisteliinid. Et siit hamba vorm saada. Võtan plaisteliinid maha ja siis joonistan paperi peale ja peale seda teen rauas juks klotsid, et saaks kruust hangida vajal selles kinni võtta. Nii et lihtne asi läheb päris keeruliseks. Päev on alanud. Uus päev on alanud ja olen ka raasid tagasi. Eilne lihtne lugu, et võtan kasti lahti. Mööda läks selle nahka, et ma ei tea, umbes 3 tundi proovisime seda tagumist flants ära keerata ja see ei õnnestunud. See on päris pekkis lugu sellepärast, et mul ei ole õige tööriista, millega seda kinni hoida. Nüüd olen ma jõudnud sinna maale, et mul on käigukast siin selja taga. Siin. Näide. On siis selja taga, kruustangide vahel. Tegin siia siis
messingust klatsid ja need nüüd hoiavad siis kasti klantsi sellest hambust kinni, mis siin taga on. Päris keeruline asi, mida seletada, aga no nii lihtne see välja näeb. Messing tükk kruustangide vahel. Aga 2-meetrise toruga seda lahti ei keeranud. Laud hoopis tõuseb maast lahti ja laua peal seistes pole enam jõu õlga. Nii et siin on üks asi nimega kordaja või kordistaja, millega ma siis proovin selle tahti keerata ja vaatame, kus tuleb välja. Ulme, muuter siin. Siit pesast välja keeratud on ilusti. Ja väga paha lugu ühesnaga, kui tugevalt see kinni oli. Kui ma eelmine kord mõtlesin, et teen raja ääres korda, mis see on, võtan siit muutri ära, võtan kasti lahti. Nii see poleks läinud, sest et seda muutrit ei saanud lahti. Ja ikkagi kordistaja. Need laheda klotsid, mis ma tegin enne, kuskil on siis sellest plasteliinist formid, mille järgi ma enam vähem tegin need hambad. Need hambad küll maailma parimad ei ole, aga piisavalt head, et seda asja kinni hoida. Need siin. Ja siis esimesel korral ilmselgelt mõtles see klots, et ta tuleb välja. Eks ta tõuseb siit kruustangide vahelt välja isegi, et ma lõikesin sinna taha kainuksid selgud, mis hoiavad seda kruustangide vahel. Tegin uue parandustööna, uue selgu ühele poole, teine poole ei pidama ja saingi lõpuks selle lahti. Nii et win-win, 5 tundi hiljem on see flants käes vist. Eks ma siis hakkan kasti alles nüüd lammutama.
päris keeruline värk minu jaoks, sest et kui kunagi ma seda kõigest laiali üldse ei saanud, see tähendab, et ma ei mõelnud välja, kuidas võllid välja tulevad, siis täna ma jõudsin sinnamalt võllitult välja. Aga kõigest on väga palju vahe distance save, mille järjekord on suht lihtne, tundub, et ära unustada või tähele panemata. Et õnneks on mul nüüd siin timelapse video, kus ma saan seda kontrollida, aga panin need lihtsalt siia võlli peal tagasi enam vähem, midagi on siin valesti juba. Ma veel ei tea, mis see on. Aga ma olen vaatanud kasti joonist ja ma saan selle vastuse. Aga igal juhul, siin on siuke värk. Et siin vahel peaks olema selline tükk, nagu see. Ops, kui see kukub siia, peab see ammasratas. Kui see esileb teisele poole, hakkab see ammasratas vedama. Muidu on ta siin keskel. Siin kohas peaks olema täpselt sama asi. Ja see asi on mul siin laua peal. Monteeritud, kui on lahti monteeritud, või demonteeritud on õigem. See on selline. Mitmest osast koosneb. Ja üks tükk on veel. Põmm, valmis. Selline tükk. Aga tulemus on siis see, et see läks ju katki viimasel võistlusel. Mis on kurb osa, et see ei hoiatanud kuidagi, et kasti töös ei olnud ühtegi probleemi. Kui nüüd vaadata siin kastis olevat neid teisi nukke, siis saaks isegi väita, et see probleem ei saanudki olla väga tuntav, sellepärast, et käigul üldse hambad isenest on päris ilusas seisus välja arvatud sellel tükil, mis katki läks. Ühel poolt on ta nagu uus, teiselt poolt ilmselgelt on nurk maits maas. Muidugi nüüd on see, et ta sai kasti põhjas veel omakorda päris palju peksa, nii et pahandus, see asja nimelist pahandus. Ja kõige kurum osa on see, et mitte keegi ei ütle, millal neid asju peaks vahetama, kas üle ühe, kahe, kolme, nelja või kümne sõidu. Või alles siis, kui tõesti juhtub nii nagu mul juhtus. No see on ilmselgelt hilja. Pigem ma väidan, et probleem ei ole mitte kastis, vaid ikkagi valel ajal hooldamises. Ja aga samas töötavad asja niisama lahti võtta, ongi veider ja mul ei ole mitte kuskilt võtta seda seisu, et millal on see õige aeg avada. Aga nüüd on nii, et see on katki ja see tuleb korda ja praegu siis defekteerisin ära, mis vaja on. Kirjutan tükid ülesse, saadan Samsonasesse e-maili, loodan, et nad vastavad suht rutu ja tellin siis vajalikud ammasratted. Käigul üldus kahvli igaks juhuks, sest see on hästi võrnalt otsast pihta saanud. Aga kui juba lahti, panem kõik uue, et see kast oleks jälle ideaalne. Hakkasin seda käigukasti nüüd kokku panema, kuna ma siia laua peale veits kaotasin ära seibide, laagrite, hülside, vahepukside ja asjade järjekorra. Siis hakkasin neid suht loogiliselt tuletama ja jõudsin nii kaugele, et see kast on näiliselt koos siin laua peale sunnikus. Seda ammasratast mul korralikult pole. Aga igal juhul panin selle siia kokku, et näeksin, et kõik distantseibid, laagri, vahe, muffid, hülsid, värgid, kõik oleks õiges kohas. Ja et ma oleks selles kindel, et nad on õiges kohas. Sest et mul see veits pudenes siia laua peal ära, kui ma seda lahti võtsin ja see oli nüüd juba kolm nädalat tagasi. Vahepeal olen käinud kaugel maal Soomes ära, erinevad asju teinud, erinevad töid ja ega see pea on suht kehvaga. Ei jää meelda need kõik üksikud ammasratad, mis siin on näiteks. Siin näiteks, siin. Siin. No igal pool. Mul seda Samsonase värki on suht palju tekinud, sest et see on suht palju lagunenud. Küll aga viimased 15 võistus see ikkagi püsis koos, nii et see on suht hea tulemus. Halb osa on nüüd see, et siin on üks hammasratas, millel on näha väga head veidrak kulumist. Ma ei tea, kas see ära fokuseerib, aga see hammas. Mingid imelik auke täis, järgmised samasugused, veel samasugused. Ei tea, mis see tähendab igal juhul halvasti. Aga hästi on see. Kuna mul nii palju katkesid Samsonase tükke, siis praegu ma leidsin üks ammasratta, mis on täpselt sama koodiga, täpselt sama asi, aga
palju paremas seisus vähemalt visuaalselt. Nii et polegi midagi, vudin selle siia. Ei vudi ka. Panen selle siia otsa tagasi. Ops. Distance save. Nüüd läheb üls, stopper koos. Ja siis see ei ole kõik. Selle kasti lugu on päris keeruline. Siin on üks kasti kahvel. Sees poolt suht katkine, see tähendab, et see on rammitsand, aga õnneks jälle mul üks vana, mis tegelikult näeb välja suht uus. Ja uus, ega nad on kõik töötunnis ju värsked tükid, aga meie jaoks võidused asjad kuluvad suht ruttu. Nii et mul on siin igavägne unnik igaskust asju, nii et nendest saab kokku, ma arvan. Kasti, see ei ole küll mingi parim asi. Probleem on tegelikult seal maal, et tükid on tellitud, aga nagu kõikid asjadega. Sa võid ju tellida. Sul võib isegi raha olla, et sa ära makstas arve. Aga praegu pole tükke, pole arvet. Aga raha on küll olemas seekord, nii et ma ei tea veel, millal need asjad liikuma hakkavad. Aga ma igaks juhuks valmistun ette, panen kasti kokku nii, et neljas keik on kehv. Ja ülejäänud käigud on head. Raasile võistlusel meil ei olegi vaja seda neljandat, nii et vähemalt teen midagi ära. Ja õppisin ära, kuidas käigust kokku käib. Ma pean ühe korra veel õppima ära selle, kuidas korpuses ka kokku käib. Ja siis polegi midagi. Siis ma oskan seda kokku panna ja lahti võtta, nii et ma saangi seda junni ise remontida nii palju kui vaja on. Ja lootus on ikkagi, et äkki ühel päeval Samsonas avastab ka. Et tal on ikkagi meilikastis unnik toredeid lubadusi ja kui need lubadused täidetud saavad, no siis ma saan ju asjad uueks. Aga vahepeal tuli juurde, et mul on vaja neid kahte hammasratast veel, mida ma polegi veel tellinud. Nii et pahandus. Aga proovime selle ära lahendada. Nii et ma hakkan seda kasti kuidagi moodi kokku panema, pesema tükke ja seda ma ei filmi, sest et noh, preiklineri laskmine vastu hammasratast on ikka suht lamp vaadatena. Uus päev on alandi eile õhtu. Sain selle käigukasti kokku. Nii et kast on siin. Päris keeruline tükk. See tähendab seda, et käigukastides olevad hammasratta järjekorrad võivad tihti minna niimoodi, et suurema taga on veel suurem ammakas. Ehk siis üks jääb natuke väiksemaks, teine suuremaks. Ja need hammasratud ei lähe järjest kokku. Ehk siis ma ei saa lükata kasti sisse, et lups, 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 lups. Ja ongi valmis, vaid paned võlli, ammaka, sätid võlli asendid, tõstad ammaka üle ja nii edasi. Kuid hakkama ma sain kunagi mõned aastat tagasi, kolm tagasi umbes, see ei tulnud välja. See jäigi nagu täielikult lahti võtmata, vahetasin sealt vahelt mingisugust paar asja ära ja sain tööle tagasi, aga ütleme nii, et see ei ole väga keeruline, samas kui peaks seda kiiruga esimest korda tegema, siis see on kindlalt üle jõukeib ülesanne, nii et kast on igal juhul kokku pandud. Leidsin veel paar viga, mis on eelmise vaatuse kõigust tähele panemata jäänud. See on mõttes tegemist on väga veidra veaga. See tähendab, et siin on üks hammasratas. Siin on mingisugune auk hamba sees. Järgmises on tegelikult samasugune. Ja noh, nii ongi. Ja siis selle vastaspoolel on ka tegelikult hammasrats olemas, kus on tegelikult sarnased augud olemas. Et ma nüüd ei tea. Kas see on sellest, et midagi on jäänud see hammasrataste vahele, näiteks mingi mõnegi selle toogringi tükikene? Või on tegemist lihtlabase karastus veaga ja hammasratas lihtsalt laguneb sõitmise peale. See tega ju kilomeetreid sellel väga palju pole, aga no ei tea. No drift on muidugi natuke eriline ka võrreldes kõige muuga. Ei tea, igal juhul veiders on, kasti hammakad on, peaülekanne on ka siis ikkagi tegelikult untsus. Õnneks on mul olnud seda kast mitu korda katki, see tähendab seda, et mul on neid hammasrateid suht palju. Näed siin. Need on kõik asjad, mis mul on nagu lihtsalt laudade peal, ainu. Terve hunnik veel siin.
siin sees ka veel mõni, et mul selles osas mul vedas, sest et uued asjad on tellitud, aga nagu me teame tänasel tellimustega on nii, et võid tellida, sul võib isegi raha olla, sul võib isegi aadress olla, kui neid saata saab, aga tehas neid ei saada või keegi kuskil venitab midagi. Praegu on siis selline, et asjad on tegelikult juba kolm nädalat tagasi tellimus antud, aga võiks siin olla väike linnukeste hääli juures. Mitte midagi ei ole muutunud. Viimane küsimus oli, et kuhu arve teha, aga seda ei ole nädal aega tehtud. Nii et... Eks siis paistab, mis saab, kuid raasila ma arvan, et me saame ära sõita selle sama kastiga, mis ma praegu kokku panin. Et need tükid, mis ma siit garaasipult kokku orjasin, on piisavad selle jaoks. Kui ei ole vaja kasutada neljandat käiku, neljas käik kindlasti töötab, aga ei ole enam esimeses nooruses. Ja seda väga lihtsalt põhjusel. Siin vahetan ammarsatud välja. Võtame siit, noh, tuligi täpselt neljas käik. See on siis vana neljas käik hetkel. Kui me vaatame neid nurkasi, siis siin on need samad toogid. Need väiksed nukid, nende nimi toog. See on viie toogiga, see tähendab seda, et selle nurga taha peab käik kinni jääma. Nagu see on tõenäoliselt veopool, teine pool on pidurdus. Pidurdusega tavaliselt ei juhtugi midagi. Ja need nurgad lähevadki katki alati. Siis kui sa käiku vahetad liiga aeglaselt ja ma võin näidata, mis siis tegelikult juhtub. See asi on iseenest väga lihtne. Siin on toogring. See on siis üks tähtsamid asju selles kastis ja sellest tuleb ka nimi talk box, ehk siis otselülitus. Kui tavalisel autol on selle kohal sünkronisaator, ehk siis siin kohas on asi, mis laseb meid mõnuselt kokku libiseda. Talk boxi puhul juhtub täpselt nii nagu juhtub, see kukub alla ja pambasse kinni ja siit see veabki edasi. Ja siin on juhtunud vastupidi siis. Näha on, et sellel toogringil on need pooled, on veopooled ja veopoole puhul juhtub siis nii, et kui need toogi otsad ära kuluvad, hakkab juhtuma selline asi, et kui käigu veits kehvast ära vahetad, siis ta teeb niimoodi, viskab siit ops ülesse. Kui on siit üle prooksite filmida. Siis, et ta ei jää siia nurga taga kinni, vaid lendab siit üle ja kastab ilget raginat ja tõenäoliselt juhtub seda mitu ringi enne kui ta siia kinni jääb või ei jäägi. Ja järgnevalt võib juhtuda ükskõik mida muud, kas läheb see toogring katki, nurgad kuluvad ära või mida iganes. Üldiselt selle purunemine ei ole normaalne, aga nagu näha, et seda ikka juhtub. Nii et käi uuesti lugu, saate ega teada, kuidas see käigu eest siis suures plaanis töötab. Nii et ma nüüd panen see viimas palju külge liimin ära need vajalikud liimikäigu kohad ja siis hakkan seda auto alla panema. Panin käigu eesti koja külge ära. Siin sees on siis survelaager, mis on nüüd rauliline. Siit tulevad torud välja ja koda on küljes. Valasin oma viimase redline'i käigukasti oli jäägid siia sisse ära, siin külle peal näha auk praegu aga mõnus valada, niimoodi paned siit mull on ja praegu ei tule midagi korralik siinine vedelik. Väga jõhke rõli, see mõttes, et kui see kast mul sinna line-upi laiali plahvatas, siis kvallid jätkusid teise rea pealt, sellepärast, et nad ei saanud seda ligete. See õli on ikka normaalne moos, kui see kuskil maas on. Uspart siis saab või autoracing, kuidas tahad võtta kokku, et sama, aga Uspart smüüb sukust asja ja panin selle lõppu ära see sisse. Tegelikult peits puudu, aga panen kasti ikkagi autol ära. Siis käin Tallinnas ja võtan selle uue õli siia juurde, mis see vaja on. Ja siis võtan mootorisse ka uue kulvi mahla ja nii ongi. Siis praegu jätkan sellega, et panen selle kasti ikkagi lõpuks alla. Keeran siia taha veel oma NASCAR ja otsa flantsi külge. Mul ei ole siin tavalist muffi, vaid on otse jäik ühendus, mis käib kardaan siia otsa. Nii et jätkame selle tööga. Käigukast on auto all. Käigukast on auto all. See tähendab, et
vaatasin tõstuki asukohta või auto asukohta tõstukite vahel. On tagasi kahe poiste tõstukil. Kaistan all. Vaatasin vahepeal tifri ära. Tifri vaatasin eelmine kord võistluste ajal, et saaks sõita teise käiguga merel raja läbi. Ja panin alla väga pika ülekandega tifri, et ratta kiirus oleks teise käiguga umbes 120-130 kilti tunnis. Ja nüüd panin tagasi oma 364, mis on mul välja arvutatud selle käigukastiga, mis mu auto all on. Nii et kaistan all, tifern all, kardaan, summuti ja nipet-näpet veel. Siis võiks üle pika aja auto käivitama hakata ja peaks panema siis jahutusvedeliku või vee tagasi sisse, sest et talveks on see väljastud, me sõidame veega ja muidu külmub mootoriblokk lõhki, kui auto kuskil külmakas seisab. Nii et selle asjaga olen nii kaugel. Siis vahepeal ikkagi jõuab mulle uksest sisse mõni kunde, kes ütleb, ou, ilgelt pekkis, räme kiire, räige ragid, midagi katki ja paha, äkki saame selle korda. Kahjuks ma võtsin selle vastu. Tegemist ei olegi kahjuks. Tegemist on siiski meie enda hea sponsori OMS-i autoga ja neil oli väike jama, et ratte juures midagi ragiseb. Tegelikult rattelaager hakkab otsa saama. Ja võtan siit selle rattelaager ära, vahetan ära, panen kokku, saadan selle masinuvasti tööle. Ja selliselt see päev siin kulgeb ja siis lähen jälle tagasi sinna teise tõstuke vahele, panen oma kardaani ja kõik muu vajaliku külge ja siis hakkan proovima, kas auto käima läheb. Mitu päev on möödas, aga drifti auto on kokku saanud ilmselgelt, ma pole siin vahepeal midagi filminud, kõigega midagi väga suurt pole teinud ka. See tähendab, et käigu kasti panin alla, proovisin ära, kõik töötab ja nüüd polegi midagi. Lappisin velgede peale kõik vanad rehvid, mis on vähe kasutatavad ja homme lähen raasillale siis trenni või testima. No ma nimetan rohkem testiks. Vaatame, et kõik töötaks ja oleksime valmis järgmine nädalavahetus võistlema. Nii et ega siin selles videos mingit sõitu ei tulegi ja ega siin midagi erilist pole. Nii et hoian pöidlad, et kõik asjad töötaksid ja vaatame, kas homme testimine õnnestub.